Sevgi neydi? Ölüm müydü? Yaşam mıydı? Sevgi dediğimiz neydi? Ağlamak mıydı? Gülmek miydi? Sessizce haykırışlar ya da sessizce attığımız çığlıklar mıydı? Unutmak, hiçbir zaman unutmak diye bir şey olmadı. Sadece alışmak vardı. Yokluğuna, varlığına, gidişine, gelişine. Unutmak diye bir şey yoktu. Alıştım. Seninle konuşurken kalbimin en derinlerinde hissettiğim acıyı çekmeye alıştım. Sen giderken gözlerimden akan yaşların tenimden süzülüşüne alıştım. Ve senin bana geri dönüşünü düşünmeye alıştım. Ama bu sadece düşte kaldı. Belki geri gelmeyeceksin. Belki oturduğun yerde kalacak, sadece bana uzaktan merhabalar diyeceksin. Belki o bile olmayacak. Neydi sevgi? İkimiz için bir anlamı olan şeyin anlamı neydi? Uzunca giden bir yolda çukurlara düşüp tekrardan kalkmaktı belki de sevgi dediğimiz şey. Yaklaşan, uzaklaşan, zıtlaşan ve her neyse ne olduğunu bilmediğimiz şeydi. Sadece hissettiğimiz şeydi. Sevgi hiçbir zaman bir kelimeye sığmayacak bir şeydi. Ya da hiçbir zaman hiçbir şiir onu anlatamayacaktı. Hiç kimse tam anlamıyla hissedemeyecekti sevgiyi. Ve en güzel anlar, en kötü anlarla birlikte yeşerecekti sevgiyle. Maviliğin doruklarına ulaşan yeriydi sevgi. Sevgi her şeydi. Ve sevgi kaybolan, yok olan yılların telafisiydi.